jẹ́ bá àparí òwe yìí ojú kì í tini. Kójú kó wọlé. Ojú kì í tini. Ojú kì í tini bóyá ká pàdé. Ojú kì í tini. Kọ́rọ̀ mi wọ̀. Ojú kì í tini nílé àná. God have mercy upon us. Ẹ jẹ́ bá àparí òwe yìí ojú kì í tini. Àfikà ní tìjú. Ojú kì í tini. Kọ́lí yẹn kò lọ́jú tì mí. Ẹ jẹ́ bá àparí òwe yìí ojú kì í tini kó má ka nǹkan mọ́ni lọ́wọ́. Ojú kì í tini kó má ka nǹkan mọ́ni lọ́wọ́. Tèmi tí tòótọ́ òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀ lẹ́ṣin òwe bọ́rọ̀ bá sọnù òwe la fi ń wà. Àlàyé Nightingale ló ní a máa fáwọn èèyàn ní owó láti fi ṣe kóríyá fáwọn tó bá gba òwe wa àwọn òwe tá à mú wá. Tèmi tí tòótọ́ ẹ ti gbọ́n táwọn èèyàn náà sọ ẹ̀rín àníntàkìtì àbí tèmi tí tòótọ́ ẹ wò ó ṣe pàtàkì ká gbàṣà wa lárugẹ. Àlàyé Nightingale ní YouTube ní Instagram ẹ lọ síbẹ̀ ẹ follow ẹ ní Instagram ẹ comment ẹ share ẹ kẹ́ gbọ́ àwọn orin wọn aládùn Àlàyé Nightingale ní YouTube ẹ follow ẹ subscribe Àlàyé Nightingale gbogbo social media handle ni kẹ́ ẹ lọ. Tèmi tí tòótọ́ ojú kì í tini kó má ka nǹkan mọ́ni lọ́wọ́. Òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀ lẹ́ṣin òwe bọ́rọ̀ bá sọnù òwe la fi ń wà. Olúwatóbilọ́ba Fásùgbà ló kọ mi fún Bembeyeke comedy ẹ máa share ẹ̀ fáwọn ẹlòmíì lóní Bembeyeke.